Ndizi TV Ubwansu Bw'omugusi. Mwancho murigerere bweta seni Ndizi TV na gusogire maragoba ya bona sende nogo semerenga no gendetse kuba goko bwatemero beliyo itokuru bwaketego ikira chinga kibune kibono inga kiyaragire nse ya moya bono mugoroba sentunere to komera na sembe kirengekerene no kwandika ngatonyera ko batogo sanga mona inganyare ko baga gwateka kuru bwaketego ikira chinga kibune chinga kitogo sanga amona bariki baito magana maya abagenda to kuba kwebusura sebinyoro a imena iskoyoro ngorwa gusia sekirengekerene yokone kyabura abanyare ko bako ya sangirerie lintonyera ko batogo sanga amonae aselibo elimo na mangeto ko aliganete mwancho muri kurere litangane pitika tonyore ali to aliganete ya senchira yo bwenge. So we are telling the agencies or the security agencies that if you are not going to respect Governor Simba Arati, ababwatani bekiama gya ODM county ya Kisii kogoserere guchaka korobeka nonyo mugavana we county ya Kisii Paul Simba Arati takwe wa maskani amone byombe biria byoborende. The President of the Republic of Kenya has been making very tough decisions. Serikali ya Kenya kwanza nechikogendera koire bitambukere bikongwa sekerenga gyo gotinya uchumi onyare ko bakwenekia umuteneni wa waziri Musalia Mudavadi. At county level, the county commissioners are expected to establish the multi-agency teams. Ubunyabyo botindi mbuchiko babogo chaka chinsemo chonsi mense ya Kenya sekerenga gyo gokoro bone bwenyametanche iria sechichiro ao. Ayo amuna yanda mango mwancho morigereri yango ko aligania senchire yobo ikira tonyera ko batogo sanga amona kurumo chaka nogo ikira omwelinyoro boigo naboko yabwate gwetera se mitandao yote ya Facebook Ndizi TV News Digital gwetera YouTube Ndizi TV News na boigo gwetera se website ya www.ndizitv.net. Petra mukira nairo kwenekia buna chibicha hamonelio kichago chira senchire yobo ikira nuchinga ko to kubwatera na monere lead mose kwenekia buna go chira gwetera somono bimanyire litera ngoro kwa Joseph Tamisi koko ari gatanyara ko batogo sanga munae kurumo chakano wikira omwali amaya ense ya momwancho moriga litkulia Jumatano toko ya chaka kurase county ya Kisii bono nigo ababwatani bekiama gya ODM masoro sagia ruwa Kisii banyare ko bagweso kiana ko bolie serikali enyare ko bage gutuguterare engane yegendete ko bage ko gosarerie gati yabarayo abubanyare ko bagochorwa amuna bamenyi ime county ya Kisii gati abo mugavana Paul Simba Arati bagokwana amane chinyomba cyo baralia nigo bagosareire ngani go barachiko bago chako korobekana onyebono ebyombe biria bya oborende county ya Kisii tibirigo chikoba bigokora emeremo yabo na boigo gotiga anene ko tenena ase chinsemo chiria chia Kisii ya somurikyo ito milere momanyi nanyara ko bagosangamo nabo bwatani abuna gutwariganira roboti rokubatia. Abanyakyombe bekiama gya ODM bakuragwa no munyakerogobo kerosi undeki nigo besokya emambia lero na kugania machibu korwa serikali igoro yekengese eliogi ekikabereye koranda ase mitandao ase kagire eliogi likoba eliaye omosisi.io okisi omosubati Catherine Jue ase bono baganire omugavana Simba Arati gusikwana kwa egwali bagagokora emiremo igotokoboriga Simba Arati egavana yaitu nkiakora omwana ongaita ngaroga ingiye kora kumenya kigumune ngiti Simba tanya gwikaransa akobanga amagenderero abantu aba batagete connection Simba takora ki amagende mwanje gentekyo. So what we are saying and demanding ingelinga the government ya Kenya must stop that intimidation etiko omwana ito
aikaranse akore egasi gosebana Simba power. Kisii power. ODM ria. Muntu ndi bwensi pio koira Simba ekiaro okunira ndoro ya muntu ki. Okunira ndoro yaki. Abasubati abo barakana ko banobororo obonene nigo bamugikiria omusubati oyo asebo igo bagania serikali gwasonania na korwali chibuli kirano igoro yengane eyo abakungumura mukule ntomanye tingi omwana itakoborigwa inkiega bana yaito ya Kisii county ekoborigwa ekiageranja atomerwa abantu bagachikomoita ari bogirango bagwaka masasi life abantu baito bagaitekigwa manyinga tugakira muno Omugusii ntomanye tinge president ya Kenya ekoro William Samoei Ruto ingayigwiria mwole ingigekogera otigeto omwana itago itwa nigo bono basabire serikali yoborendi gocha kumubeka byara omo-CCIO Catherine Njue ase okoiraneria igoro yekengese kikeliogi ase baigo bamachirie sector yoborendi asogoteimukya egetambokero asobwango na kumugania omo-waziri woborendi bwa Imekiture Kindiki wesokya ase nganeyo omo-CCIO omusubati oli okorukun Catherine Njeru must be arrested, not even omusubati oli yakoba arrested yako rusibundu kyawo kikobeka mwanonde account commander keses tigagenda arugaiga account commissioner tigakoreki nonde bwesi okoiro omwana oitege chara mwatobetire ndorano toigo chwajana ngentekyo mwachire isikori ya sanse. So we are telling the agencies or the security agencies that if you are not going to respect Governor Simba Arati, tukichukua sheria katika mikononi yetu, mutaona cha mtemakuni, hatutarudi nyuma. We will make sure that Governor Simba mpaka amekuwa respected. Simba power. Kindiki soka isiko otebenga nikigeko rogotume serikali ya ego chande Governor ya Kisii county soka isiko totebi nande intubuna bangina nabana youth bakisi ngima Abagusii bonsi nabagaka nabangina twaragereirie getendeke ase chinga kecho nigo barwa ogochika gochia korobekana gochakali tukolia Juma onya serikali teligo chako imokya getambokero kende Jonsi koruchuma aye imoka neri sakara imoka neri ne keranga chifu tore peaceful twarure notice arwete igoro narwete notice to the police and all the sub county commanders kochiari neba South Mugirango neba Masimba neba Mara neba wapi Nyamache neba na otoko demonstrate okobona ki Simba inki akora ki nabo intubuna bangina mora igotogo soka turusi chianga totare bosa ase chigwikibere kwanzera chuma Golipotelia egetaseni Kandize TV eletaliane Mildred Momanyi Gotigana na oroboti oruorwa ye Mildred Momanyi me county ya Nyamira nigo mugabana bwe county eyo Amos Nyariba nyarekobaga kulirangana chikobaga gusira abana bali bakurwa ase chinga chitalikoba chikwenya arase chiwodi chonse merongo ebere echigotoka ime county ya Nyamira gokwana litko lero ase skuru yabamura ya ase eskuru yabamura ya Kizingo gose eyegotoka asensemo area ya Borabu ni gonyaribo boigo anyarekobaga kugania abana abo abanyarekoba gusirwa na omoroberio orwe scholarship ye county ya Nyamira abanyarekoba bakobeka omokya nigo omoroberio nyaretekoba gokora bareta bana bonse gwetania kimi isano na ibira bagenda tekoba gusirwa amono omoroberio gwe scholarship korwa se county eyo ya Nyamira elio kuganyorera amaigori igori chinchira abaranyarekoba bakorenda chimbwa cyabo nabo igo banyarekoba bakora buya ase chisemi cyabo no omoroberio gonyarakoba wikiraniwa amona abo bisa akurwa se sector ye chisemi ime county ya Nyamira buna gutumanya muri kyoito Paul Cup okara gukwana busyo bwaboroki gwabo konye bagendreta muno musengerekano y'uboko y'ubwo basemya abale gwetania chimisano nebere kurwase chiwadi aho ime county ya Nyamira mugeni omunene bwelituko Moske Amos Kimumenyeribo oyule umugabana we county ya Nyamira nigo ahereire kikirire terebwe komanyene go chakyo mu ruberio yu. We started this program with the late governor, not scholarship. We started bursary as soon as
we entered office in 2013 because we realized even if it's a national government function, but we realize some of our people are very poor, and it's our responsibility as the county government to make sure that we improve education standards in our county. Musikenya libo nigasemire aboroki wabo kwene kibuna nkubwati bale alionzi bagende ko bagosomiwa samatukayiga akoba ekyorokererie kiyago kya sabande meye chiwadi chabo. This 4 day is meant to inspire you, motivate you, and empower you. Abare aokurwa se county ya Nyamira abweke naso musangerekano yuba kurawamo n'umunyakirego bwe committee y'Kisemya se county ya Nyamira Samuel Ogeto oyuba igoro mu MCB cy'insamo kiri cyamanga nigo batujyo mu rubaliyo yona kugania komento chinguru elyo wekera abange kurwase ebinyoroime. This is a noble idea, Your Excellency. We managed to go around the families. Some of them were horrible. You can't imagine this children's club going to secondary. White note for you and the good idea. So we are still requesting that we increase the number of students so that we can have about 300 and above by year. Kwa hivyo sisi kama waheshimiwa kutoka bunge letu la Nyamira tuko nyuma yako. Mipango yote ambayo umeweka mbele ambayo tunaona inasaidia watu wetu tutaichukuma pamoja na wewe ili tuhakikishe ya kwamba mambo yote ya Nyamira yako sawa. Thank you for this opportunity to these little citizens. We don't take it for granted because you have really touched life. Ningana omugavana alire irangana kunyara kabuga kojementa chinguru elyo wekera abange abo batari kwenyara engana bwego yaye gwokoboka muno mu county commissioner bwe county Nyamira Erastus Mbui. Tutaba begeti n'ekimbo kingia abo bajiwo chenji bali bandi bakareka yali ntoraga achoboroso bwe county igem yani neria always sure day twabareta batukata tane basomi uchimba chimbo hawa bakora sport basomi ule career and baba motivated. Kwa hivyo tutaendelea kushirikiana ili kuhakikisha asinsemo yayo muwaziri w'Ekisemi ye county ya Nyamira Emilio Ngaga nigo aorokyo magoko igoro yo murubiryoyo nakuria eiranga inse ya wizara ya Ekisemi mbatukunyara kwa bagusira abana bali batari kwenyara elyo okine birengo by'Ekisemi kurwa se county ya Nyamira. Your Excellency, I assure you that we have taught them, we have imparted on them, and they are ready to face the world. Yingo reporter getasindiki obwanjete kyandize TV kurwa se skuru yegaja bamura ya St. Kizito inchego nguruko Polikapo okara Biamono moliki oito Paul Kapokara omo yego yumwanchu moligire ligonyara koba okolekana seskuru yibamura ya St. Kizito Nyansiongo ntoko skamotoni gobono omo women rep we county ya Kisii Doris Donya totoli tukolera se bunge enene anyara kobaga kogania oroboti oro ikiranu koena nwa anene bosubwe bunge yo igoro ya obolingolia hubanya tekoba bogo korwa yase abakoli emeremo ime county ya Kisii gago kwana nigo Doris Donya toto anyara kobaga go ichanera enchera abakoli emerema abakaba keme county ya Kisii bagenda tekoba gwetera amangana ama kongwa sebo iganya koba bolingo ligwa obobwa makaratasi ali Yekisemi bonyale koba bogo korwa nonyegati yabo bisaba nyale koba bago chorwa amona wananchi meye county eyo ya Kisii chinga kiechi nigo Doris Donya toto nyale koba gago ichanera anene kerengo kyoborendi kekende koba yokeana meye county ya Kisii asanyale koba gako eranga sobango iga nigo abantu habange bagenda koba gusiro bugima bwa base chinchira cyobo tutokano Emu kwegerera abakoli emirimo ebagokora emirimo babwate stress productivity tekoba yani tigango tebi okwegerera omukoli emirimo onyore gasi nonye nayo onyora omukoli emirimo nyomba
neba nkwebura buri ari style gete lakini namanyete gasi igo gotuko kurigereria obobura buru obe style gete lakini you consider gasi yo muntu oria. So this is the point inaki 143 asabo enarigerere tese 143 minister teyo mujumbe tayo mo MCA tayo mo human rep tayo mo senator tayo mo deputy governor tayo yani staff tu bali banse boka bono nateba inkitogo chieranse tigatoroki are we ourselves leading by example. Can we just start from the top tumanya kogenda nse nalio nonye mbali banse bako chakotebana ya ntu aligereri amaskara senator ambi yali tata naende tuatebi nonye na babande bagocha learn to have clear papers tigago pita mu unusumukata onye to bwate amasakara to bwate ekero kwa oro kiri by example you are good lakini bono liriba tamanye tintu bona leaders ninki to bwate intuto manya yabo ekorekana in between we are not being leaders, we are not serving. Let us start from the top to down. ESCC tindi go chikonyetiga tigeto chakere ntukorugoro emanya go chakukuna abana baitonsa litanga ni from top igoro na kwerese ira kiyo speaker nerete nendete GMCA speaker nebwate GMCA nchibwate GMCA Ime county ya Nyamiranigo egati ya MCA kuruase county eyo gati ya bomo MCA bwegodi ya Mango Moske Samuel Ogeto na bwegodi ya Gesima tuti nyemeino banyareko baba kuboria abarayi kuruase county eyo banyareko baba kurigia enchera yo koganyana chitabauti chiabo chia kisiasa nigo achire magega ye chitabauti korrekana hanene gati yo mugavana bwe county eyo Amos Nyaribo na bwigo omo senator se abanke bagotabaningo omo senator anyalire kobaga kugikerio bokoreri obobegati yabo obokurumi obogendrete anene ime county ya Nyamira bago kwana nigo abaraya boigo banyare ko bakuburia abaraya bukweneke nga banyare ko bako beka abarayigo soko beka abana inji motwe naboigo ko baikirania chira chiamagendro ko bua kurutera namangana anene igoro yobokoreri ime county heyo ya Nyamira abantu bagendrete kurigia chibese gwetera chinjira cyugo kumya chinjira chimbe kabisa muntu akimukya maraba oburukani oboyo bosinini olete bintu binde biteye maraba magena omana gatayo no boyo otogote biese kari yeto ya national government the issue ya agriculture igere developed ebine bintu igwenda gutomwa to counties to bwanchira ne ntunga no buronge bole tomana kwa baremi baito nto kwa baremi ebintu biteyo to bamano mwana cyago songera kibese moso yakorozi kibese itabwena tikorozi kini cyo kuragererigwa wa proof ngamona cyabantu kibese ngomaji kubagagira kinyomba igo monto osinyire kubagagira kinyomba ngibiye ko manyene aba muri abasinyirwe ko no kunyoma asengenje boboete obugimo buri iguru egente gatangani pi kibese gitonacho ni nacho nusu kibese kinkonyora kugicha abana basomigwe free kyanyingima na ende turwariwe free omuntu akara kwarwarire kwagenda kwawenigwa amaliyo gonsi kwaegwa egere abantu baito tomenye obugimo burunge na ndito kolega asiendonge next year report jigo cyosoka buna cyo mwako uyu bono ekora abantu bogire baruriro busoku igaba ribo office ba tenenete finance mbaje koleta nandi baleta igwa so mugavana for next year igo obakongumbore Nyamira asekene yende bidantari ebiro barimo njabune ya chairman ebinde we have gone through them ebinde tari na bya moisonde ebinde bino bire ko 2019 gocha so bana tore ese process yo komanyangi kia bete ngakie ya of the right governor and the current governor na chibesa kia bana inji chigo tumeka keregendo ngeche isko asebono abantu abakuoga mono ekere tu abatagete mbatakonyeti wono rende ntutete tiko kwaite account tutete ko rane account ya chokire abantu abatiga bachamo bateberania sama gosale toikaranse korwa yo irire besa ya serikali anyairani ase ward yane otu abagere 15 million last year ngagete chi project chyo spichiri na bigeta 15 million ndigenda takokoreka na nyinchira era lakini chipare chigenda takokoreka na mache ebinte byonse na bigeta chibese kwa mbigenda takokora nabona ne budget tokoros for next year ne budget tiye ntuza tukutokora chi tractor Nyamira kato akuri bikira kitabiseine nto nakona ko abantu chi contractor egara ba kolega asire shoti tualeta chi tractor cheito chia kolega asi endonge ekina kito wana no mugavana tuanchira ndire chi tractor nkogora tole ne chi tipa egara chi chibe chirosi para
Imeye kaunti ya Kisii nigo egati ya abana boda boda kurwa somo cy'obosongo banyarako bagwesoke na kuburia serikali nyareko bage gutinye kerengo cy'oburendi imeye kaunti ya Kisii ya nigo anchire magega yabarabuko gikeria okogoserirwo kwanyareko bagokorekana anene gati yabaraye bananyireko bagochore imeye kaunti ya Kisii gati yabo umugabana Paul Simbarati korengana barabo nigo baburie chinsemo chirie cy'oburendi gotaunereria nsemende nabo yokwenekia buna abamenyi bonsi banyarire ko bakwegwa oburendi boisaine ngana boigo batebire onye bono serikali terigo chikoba geko baenekerie kerenge kyo na baraboni go baranyare ko bakogosereria gochiko chaka okorobekana nigo riberera rigenderete ukina imeye kaunti ya Kisii yemaiga yeriogirikagire ko bari omobise bobonyanyimbo gwasiorigwa engana yabechege kwirira omugabana we kaunti ya Kisii Simba Arati gwikirana ase abisi kinene cy'abanyanyimbo ba DCI gwaka oroboti asagoteba nekerenga kiegati abantu kumubekera kibunduki bwoye lindi babakomonyora namamocho threatened to break into the office, but they were asked that the owner was on the way coming. Therefore, when I came in, of course, I found that these gentlemen, one was in the vehicle, one was seated next to the fish pond there. Ababwango mono gwesoke n'abana boda boda kurua ase kaunti ya Kisii ase bakugikeria gekorekyo yokogosererwa ku mugabana we kaunti ya Kisii Simba Arati. Nini unaanza kuweka vitu kwa mitandao ati gavana akona funduki? Mbona utangazie mtu wisi? Mimi nilipika kura nikachua imeisha. Sisi ni wananchi ama wanabodaboda ni vipi? Mbona tunaanza kusurubishwa na Yesu alimaliza mambo yote? Boigomba bagwesokia na komochia okogosererwa ko bogima obumunyakirego bw'abana boda boda ase orogongo rwa Nyanza Jafet Mosoti sababu nabarangiriria neri omongina omonene waba CID ose bwabatuki agoteba ngani mbwate kibunduki buone igata gitego cha botuko ambekere chinde ng'abarai bale elected buna barai beti pikipi abandi bakora municipality abandi bakora county abandi bakora Nyanza region ngada the same people a government yas tenenire in a side yogotebanga these are criminal asebono babere bagoteba mbachikomokoba omunyakirogo yo asegetuke banyimbo irinde gwaka oroboti asatebire neruyete gokorerwa obotuki onyega kageire gotwara amamocho yogotwara kibunduki ekyo nare gusaba onye umanyete ni bwate kibunduki ninde tayari mambia Alhamisi ninche ngenda ofisi yae ne viongozi biane ngo basaba toende tuandamane pamoja toenda amwe na inwe okonyora gusokorora nari tayari koenda na inche ntagete togenda na inche nere paka buone arigi kibunduki ekyo go kinyora gichatambekere ekyo burimo ambwate angire ekoti insibwe lakini nyetimbwati nere ntagete muire ekoti tuandamane moja kwa moja behupe mchana tutafute hizo punduki mahali pale wanasema siku. Kwa hiyo sisi kama viongozi katika kaunti ya Kisii tunataka amani iendelee kuwa miaka yote. Engana yabaga kwegwa obolito n'omunyakirogo w'abana boda boda e kaunti ya Kisii Jared Onchari yichanira abana boda boda konyora chinga kichinkongu chinga kibakora obonchiriri bwabo. Tumeamua leo sisi hatutaki vita na serikali, sababu the end of the day lazima ufanye na serikali ya siku. Vile saa hii tunajua national government kutoka juu President William Ruto. Kama watu wako na mabunduki ukweli vile inasemekana, wacha watuambie, tuko tayari. Mimi nitaita vijana wangu wote, viongozi wote Tauro Kisii County. Nilete angalau hata viongozi peke yao sababu wako 1080 tukuje kwa ofisi tuwaleta hao vijana, tuwasalenda ili tupate njia yenye vijana wetu wanaweza fanya biashara yao. Ginko reporter ya Ndizi TV kurwa se kaunti ya Kisii Job Maangi. Biamono moliki oito Job Maangi soroboti urwa senchira yobo ikirano mwancho mo ligeria sengenche chinga kine birono toko ya butolera amayense ya mo ya bono mogoroba kolende ngomera tole
amuna ichinsa isatu aso kumanya ya maranda mange togene tokabato kwariganiria semesa ya ito ya mayenyoranga boigo na bogo sanga amuna into mayaya weterase chinchira cheito chemitanda ile kwandika kwanyara kwa bogo wesemia na boigo kwegokia na kwemanyinga gendete kobaga gwateka Petra mukira na ronyara kwa kwanekinga chibi cha moneliogi echego chira sencherio boikirano chinga kitwabwatera na monere leader mose kwaneke muna gochire wetera sumono bimanyirite na kwa Josephat Amisi nguko kanilio buligiro bya bwimero bya kubwatia Imeyandizi TV.